Mesin L300 susah nyala? Cek busi pemanasnya. Mesin L300 susah hidup? Yuk, cek glow plug-nya. Apa itu glow plug? Berfungsi memanaskan ruang bakar agar solar mudah terbakar saat mesin dingin. Gejala glow plug bermasalah. Mesin susah hidup saat dingin. Asap putih keluar saat di start. Suara mesin berbed atau tidak stabil di awal nyala. Tips perawatan dan solusi. Ganti jika resistansi tidak normal. Gunakan busi pemanas berkualitas dari Eiko. Cek dan ganti glow plug secara berkala. Jangan tunggu mogok. Gunakan busi pemanas dari Eiko, dijamin kualitasnya.